Ике кояш сыга миңа һәр көн, бер һин бер күктәрдә, яр йөзендә һөю бәхеттәре, бирелмәйдер бәлки күптәргә. Һин бит инде минең өлешемә төшкән көмешем. Һин бит минең өҙөлөп зарлап көткән, Бәхет баҡсам биргән емешем. Миңә насип итеп Раббым осраштырган беҙҙе тормошта, яратышып һөйөп ҡалһындар тип яҙып ҡуйғандыр ул яҙмышҡа. Һин бит инде минең өлешемә төшкән көмешем. Һин бит минең өҙөлөп зарлап көткән, Бәхет баҡсам биргән емешем. Бәхетлеләр өлөше алтындан да ҡәҙерлерәк була, өлөшөнә төшкән көмөшең. Һин бит инде минең өлөшемә төшкән көмөшең. Минең өҙөлөп зарлап көткән, Бәхет баҡсам биргән емешем. Һин бит инде минең өлөшемә төшкән көмөшем. Һин бит минең өҙөлөп зарлап көткән, Бәхет баҡсам биргән емешем. Һин бит минең Өҙөлөп зарлап көткән, Бәхет баҡсам биргән